Mandithathe ithuba ndibulise ke bazalwane ngegama lenkosi enguYesu Kristu. Nanamhlanje uThixo usathembakele empilweni. Ngumfundisi uMjwacu lo uthethayo. Bazalwane, mandike ndithethe ngale message ye-prosperity. Imessage yezinto. Le message ishunyelwayo kakhulu. Imessage yokuba abantu bazoba nemoto kulomhlaba, bafumane izinto kulomhlaba. Lo message leyo ayisuki kuThixo, isuka kukumkani womhlaba, isuka kumphathi wehlabathi. Ngoba uThixo akangeke athume umntu emthumela uba makaze azoxelela abantu emhlabeni ukuba bazoba nemoto, bazoba nemizi, bazoba nezinto ezintle, badrayive imoto ezinkulu, ebaxelela ngezinto eziphathwayo. Ngeke uThixo ayenze loo nto leyo. Wonke umntu uThixo, umntu amthumayo, umthumela uba makaze azoshumayela ngobukumkani bukaThixo, ubukumkani basezulwini, ezoxelela ngabantu ngesiwoko, ezoxelela ngabantu ngezulu, ezoxelela abantu uba abantu basuke esonweni, abaxelela abantu uba abantu xa behleli ezonweni abazofa baye esihogweni bawufumana i-eternal punishment. Abantu xa bengaguquki bazohamba bayongcutheka ngonaphakade kanaphakade. Ngeke uThixo ke athume abantu uba bazoxelela abantu uba babe nemizi emihle, ngoba nabantu abangakholwayo banayo imizi emihle, nabantu abangakholwayo banazo iimoto, nabantu abangakholwayo banayo yonke le nto ishunyelwayo kwimessage ye-prosperity. Nezangoma abantu zibabizela uba mabeze bazofumana izinto zoba babe nemizi emihle. It means le language yilanguage kaSathana, akuyiyo ilanguage yasezulwini, ngoba uThixo xa emthuma umntu umthuma uba makaze azohlangula abantu esonweni, azohlangula abantu esonweni, ngoba abantu bacinezelwe sisono. uThixo nenkosi uYesu xa yayibethelelwa uze abantu bahlanguleke esonweni, not uba abantu babe nemizi emihle. Le message ye-prosperity ayisuki kuThixo, ayisuki kubukumkani basezulwini, isuka kubukumkani bomphathi wehlabathi onguSathana. Ngoba xa sijonga phaa entlango, xa yayilingwa inkosi uYesu, sifumanisa uba phaa inkosi uYesu, uSathana uthi xa ingaguqa kuyo angayinika bonke ubunewunewu. Xa ingaguqa kuSathana inkosi uYesu angayinika bonke ubunewunewu, wayibonisa bonke ubukumkani, zonke izinto zehlabathi. Wathi xa ungaguqa kuye ungazifumana. Ingakho ke nabashumayeli abashumayela ivangeli yakho uSathana bezokuxelela ngoba xa ungaya kuThixo uzofumana zonke ezi zinto, uzophuma entluphekweni, uzofumana bonke ubunewunewu. Loo message leyo yimessage kaSathana, ngoba xa besithi iza kuThixo abathethi ngoThixo lona ungumdali. UThixo eyona mission yakhe, eyona nto ayithumela abantu emhlabeni, ubathumela uba mabaze bazohlangula abantu baphume esonweni, abantu benze ukuthanda kwakhe, abantu benze le nto izokwazi uba kuze abantu bahambe baye ezulwini. Xa kukhala ixilongo abantu baxhwilwe. Izinto ezalo mhlaba uThixo akanandaba nazo, akangeke ade abe eziduba ngokuba akhuphe umntu uba makaze azoshumayeza axele abantu ngezinto zalo mhlaba. uThixo ngeke athume umntu uba mazoshumayela ivangeli lokutya, ivangeli leento eziphathwa ngesandla, eli vangeli lezinto zasemhlabeni. Elo vangeli livangeli lomkumkani, lomphathi wehlabathi. uThixo ufuna abantu ufuna abantu baphume esonweni. uThixo ufuna abantu baye ezulwini. uThixo ufuna abantu bazi uba sikhona isoko. uThixo ufuna abantu bazi ukuthi xa uqhubeka nesono uzohamba uyopanishwa, noba ungathiwa ungubani, uzohamba uyongena apho uSathana azoya khona, ngoba isiphelo sikaSathana siwoko. Kodwa xa wena
ungafuni ukwenza ukuthanda kwaThixo, uzohamba ke ngoku uyoya esogweni kunye noSathane. Yiyona nto ke uThixo, yeyona mission kaThixo leyo, lena ivangeli yezinto eziphathwa ngesandla ngekaSathana ukuze ilibazise abantu bangaripenti, abantu bangaziboni amaphutha ezono zabo, baqhubeka abantu besenza izinto besiya enkonzweni kuba befuna ukuba bazofumana imizi emihle, bafumane imoto, izinto